Enw fi yw Bedwyr. Dwi'n dyn camera gyda'r cwmni cynhyrchu Tinopolis. O ddydd i ddydd ni'n ffilmo rhaglenni fyw yn y stiwdio, ond hefyd mynd mas ar lleoliad a ffilmo eitemau neu ffilmo rhaglenni fyw wedyn. Wy'n defnyddio'r Gymraeg yn y swydd trwy gydol y dydd, felly cwrdd â pobl newydd, gwestai wahanol i gweithio gyda'r cyflwynwyr, i hefyd gweithio amser ni ar y camerâu gyda'r headphones mlaen, ni'n gweithio gyda'r pobl yn y galeri, so'r cyfarwyddydd a'r staff i gyd yma, so ni'n defnyddio fe trwy'r rhaglenni i gyd. Mae doi ochr i'r swydd, rili. Yn sy'n ni'n y stiwdio, mae rhaid i fod yn rili gyflym yn sy'n mae'r cynhyrchu'r moyn rhyw shot wahanol, mae rhaid i symud yn gloi, ond wedyn ar lleoliad wedyn, mae rhaid i wneud yn siŵr bod y settings camera'n iawn, i wneud yn siŵr bod golygion iawn, so mae sawl wahanol agwedd i fod yn camera wedyn. Fel Cymro, fi'n gweld eitha bwysig i wneud yn siŵr bod ni'n cario mlaen mynd a darlledu am beth i'r Eisteddfod, yr sioe frenhinol a digwyddiadau wahanol Cymreig, so mae fod ar cynhyrchiad Cymraeg, gweithio yn Cymru a mynd i'r llefydd yma yn profiad anhygoel.